Bia kɛ mal, kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Nuer keyboard. Ci mi gui yɛn mɛ gua̱a̱th mɛ, ɛ Nuer keyboard, jɛn ɛ keyboard mi ca lat, kiɛ mi ca lat cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛn keyboard ɛmɛ, tëëkɛ ti ca gɛr thi̱n, ti go̱r an ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c, mi gɔ̱ri, kɛ jɛn keyboard ɛmɛ. Kɛ nhiam ben yɛ kɔn lat ɣöö mi ɛ ji̱ ram mi ciɛ jiäkni ɣöö dɔ̱ŋ kui̱ci gua̱th duɔ̱ɔ̱pdan dee type kɛ jɛ kɛ thok Nuääri. Dee ji̱ nyuɔ̱th gua̱a̱th tɔɔt. Nɛmɛ dee ji̱ luäk kɛ ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi typing bi jɛ lɛl kɛ thok Nuääri. Bä tin kɔn in ca gɛr thi̱n, bäkɛ nööŋ kɔn. Kɛ nhiam kän kɔn ɣöö rɛc. Mi dɔ̱ŋ ci keyboard, ci ti jek kä ciɛ lɛp. Nɛmɛ ɛ ŋa̱t dee mi naan in ca lɛp. Gua̱a̱th ɛmɛ, deri nɛn. Ti tini ɛ kɛn, kuakä ti kɔn ti rɛydɛ. Mi ciɛ download, kä ciɛ install gua̱a̱th ɛmɛni. Ciɛ tɛ mi ciɛ wä kä Nuer keyboard 2024 gua̱a̱th ɛmɛ bɛ mɛn tuany. Nɛmɛ, deri nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ala cärɛ kɛ ala file tin ti rɛydɛ, bikɛ nɛn. Kɛn file ti tekɛ rɛydɛ. Ti guideline ti thi̱n mi nyuth ɣöö ɛ key diɛn deri tuany kä keyboard. Ɛn ɛmɛ dee ji̱ luäk kɛ gɔaa bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuer keyboard dee jɛ lat kɛ jɛ. Kiɛ dee jɛ install kiɛ dee jɛ use. Mi ciɛ install gua̱a̱th ɛmɛ, tëë mi tɔt gua̱a̱th ɛmɛ, nɛ mi ciɛ tuany gua̱a̱th ɛmɛ gekä, jathin. Mi ciɛ ku install, after that ci jɛ install. Dee nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pdan ɛn, dee keyboard ɛmɛ dee jɛ use kɛ jɛ. Mi wä kɔn ben gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cikɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee kɔn ŋuan dee kɔn gɛr kɛ jɛ. Nɛmɛ mi ca gɛ ti thiek kɛnɛ kɛl. Nɛmɛ bä, hɔ, nɛmɛ ɔ, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɣä, nɛmɛ ɣɛ, nɛmɛ ŋa, nɛmɛ ɣä, nɛmɛ o, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɛ. Ɛnɔ, nɛmɛ ɣä, nɛmɛ ɣö. Ti kɔn kɛ i̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn ti deri kɛn ɛn ɣöö, dee kɛn luäk mi ci kɛ guɔ̱ɔ̱r. Banɛ kulɛ wä kä tin kɔn tin ca gɛr gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛ Nuer keyboard guideline. Bäkɛ nyuɔ̱th kɔn, bi cu ŋa̱c gua̱a̱th ɛ dan ɛn tuanyɛ kɛ thi̱n. Bi ci nɛn mɔ, ala symbol ɛmɛ, jɛn symbol dan ɛn ca gɛr. Ala mi ci nɛn kä ci keyboard ɛmɛ ci jɛ jek, bi ŋa̱c ɛ ɣöö nɔmɔ nɛ hɛ hɛ. You know, nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ bi nɛn, nɛn symbol ɛmɔ. Mi nyɔk kɔn wä kä mɛn dɔ̱diɛn, ti kɔn kɛ nɛmɛ biɛl ɛmɛ. Nɛmɛ cärɛ kɛ minus ala ɣä, bi cu ŋa̱c inɔnɔ. Ala nɛmɛ ciɛ tuany bi ji̱ nuŋ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ti kɔn kɛ biɛl ɛmɛ, bi ji̱ nuŋ ɣö inɔnɔ. Mi ciɛ tuany kä keyboard. Ti kɔn kɛ nɛmɛ ɛl, dee kɔn cɔl i̱, mi luɔc jɔk. Ɣöö ti kɔn kɛ Q, ala nɛmɛ ɛ Q, mi nyuɔn ɣö. La Q mi ciɛ tuany ɛ ɣö, kä keyboard. You know. Ti kɔn kɛ nɛmɛ, cɛ kɛ bracket, jɛn ɛ ɛ. Kiɛ ɛ, dee kɔn cɔl ɛ, kiɛ ɛ. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn nɛmɛ ɛ. Ti kɔn kɛ i̱, ala symbol ɛmɛ jɛn symbol dan ɛ ba gɛr. Ti kɔn kɛ ɔ, ala S. Ti kɔn kɛ ɛ, ala F. Ti kɔn kɛ ɣä, ala nɛmɛ semicolon. Ti kɔn kɛ o, ala o mɔ, kɛnɛ jɛn mɔ, ci kɛ mɛn ci kɔn nɛn ni wän. Ti kɔn kɛ Z, ala hɛ. Ti kɔn kɛ X, ala ɣä, ala ci mi gɔr yan, you know. Ti kɔn kɛ V village, ala ŋa. Ti kɔn, kɛ ti kɔ̱kiɛn ŋuan dee kɔn kɛ use gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛmɛ ku kɔn lɛ go̱r in gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ji̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn deri gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɔ, ɛ jɛn dan go̱r kɔn. Bi cu guɔ̱ɔ̱r nɔnɔ bɛ ji̱ luäk. Mi go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi download ɛn keyboard ɛmɛ. Bi email u, bi jɛ jakä. Ɛn email dan ɛn dee yɛn, ti diaal tɔ jek thi̱n. Bi go̱r ji̱n, bi wä kä Facebook dä. Bi jek ca gɔr cäŋ Kuɔth gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ. Mi ji̱ ram dɔ̱ŋ, ŋäc mi dan ɛn, duɔ̱ɔ̱p dan dee jek jɛ ɛn keyboard ɛmɛ. Bi go̱r ɔ bia go̱r kɛ cäŋ Kuɔth Nyak. Cäŋ Kuɔth Nyak kɛ jɛn dan ɛn bia di diaal bia kɛ jek kɛ jɛ. Ala cäŋ Kuɔth Nyak cäŋ ŋäth, mi go̱r jɛ. Bia jek kɛ Facebook nɔnɔ. Bi duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ der keyboard der jek kɛ jɛ bi cu jek ɛn thɔŋ mi. Kä bi, ala description dɛ video mɛ bi cu jek thi̱n ɛn link dɛ, bä link dɛ bä lat thi̱n. Kɛ ɣöö bia jɛ download mi go̱o̱ri jɛ. Kä mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bia cu jɛ kä Facebook, bia jɛ kä Facebook kɛ ɣöö bia jɛ cu jak guami. Nuer keyboard ɛmɛ ɛ jɛn dan dɔ̱ŋ dee yɛ luäk, mi go̱o̱r ran ɔ dɔ̱ŋ dee tekɛ thiec bä. Bi go̱r ɔ ji̱n, bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö bi mɛn dan go̱o̱r kɔn ɛ kɛ kui̱ thok Nuɛr bi kulɛ cop. Guäth tin kɔn go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Mi ti kɛ lo̱ mi bɛc kɛ jɛ kui̱c duɔ̱p dan dee jɛ install kɛ jɛ. Bi ɛ cu lar bä, kɛ ɣöö ba jɛ luäk kɛ duɔ̱p dan dee jɛ install, kiɛ dee jɛ use kɛ jɛ bä ɛn keyboard mɛ. Cu jɛ pär ruec ɛn ɣöö ji̱n mi ci download bi wä rɛydɛ. Bi jɛ extract, mi ci jɛ extract, bɛ ji̱ nöŋ nɛmɛ. Min ci kɔn ɛn wun guamɛni. Bi nɛn gua̱th, bɛ ben gua̱th, bɛ ji̱ nöŋ data ni ti̱ti̱ni. Ɛnɔ, mi go̱r bi extract nɛmɛ dee ri tuany, amɛn jɛ tuany, bi ben kä extract file. Ɛnɔ, mi ci kä extract file bi cu lɛl okay. Bi ŋuc kɛ folder in go̱r dun a kuanaŋ lɛl okay. Ɛn tɛmɛ jɛn ɛ gua̱th, mi ci tuany ɛ Nuer keyboard bi nɛn nɛmɛ jɛn dan go̱r kɔn. Rɛy di thɔŋ mi kä guideline bi cu jek ɛn ɣöö, mi ci tuany, tëëkɛ ti bi nɛn thi̱n bä. Ti dɔ̱ŋ dee ri ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee ri keyboard, dee jɛ use kɛ jɛ mɔn. Cɛ kɛ ɣɔ̱, dee kɔn ɛn SF, dee kɔn kɛ ɣa, kɛ ɣöö, dee kɔn kɛ nɛmɛ, kɛ nɛmɛ, nɛmɛ. Dee kɔn kɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ, ti dɔ̱ŋ dee kɔn go̱r dee kɔn a ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔnɔ. Kä tɔ̱tɔ̱, bi guideline bi jek kä mi tëëkɛ riɛk mi dɔ̱ŋ kɛn kɛ jek bi ci go̱r ɔ ji̱n, bi go̱ri, bi ɛ contact, kiɛ bi cu download nɔnɔ. Ɛn gɔaa bia tekɛ mal, cua jɛ pär wec ɛn ɣöö gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ Nuer Online TV, kɛ dee kɔn kula nɔŋ ɛ ti ŋuan kɛ kui̱ thok dan kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ni, bia tekɛ mal, bye bye.